Hola, mi nombre es Juliet Uribes y en el video de hoy tendremos los tipos de fogata. Comencemos. Técnicas para encender el fuego. Toma nota. La vela. Debes colocarla a 2 centímetros de la yesca poco a poco y se enciende. Lupa. La pones en dirección a la yesca y el sol hará su trabajo. Parafina. Esto solo lo deben hacer los adultos. Ponen un poco en la yesca y con un fósforo prende. ¿Para qué sirve hacer una fogata? Yo tengo la respuesta. Sirve para cocer alimentos, para dar luz en lugares oscuros, para dar seguridad y para ceremonias. Pero, ¿cómo la hago? Lo primero que debes hacer es limpiar el lugar y quitar lo que pueda causar un incendio, hacer una barrera de piedras y poner los materiales. Yesca o pasto seco, ramas y troncos. Busquemos tipos de fogones. El cazador, hecho con 2 troncos y 3 ramas hacia arriba. Grúa, como su nombre lo dice, se hace una grúa con las ramas. Trampero, se ponen rocas, luego troncos y al medio ramas. Trinchera, se hace un hoyo en el suelo y se cubre con ramas. Busquemos tipos de fogata. Ascenso, se hace cuando hay poco espacio o estamos rodeados por árboles. El indio, se llama así porque es la que hacían los indios, es la más conocida. De cruz, se hace de esa forma para que se pueda apagar rápidamente. Y por último, es hora de que repases lo estudiado, porque la mente es frágil y no es la idea que se te olvide. Y yo te espero en el próximo video para saber más sobre el Club de Conquistadores. ¡Chau, chau! Created using Powtoon.